Rikaki in jemed kwaḷọk kadkadin iien in. Im bar juon alen jekōṇaan kobaḷọk ilo naan in kile ko an, kile aolep rikaki rein jemed, ro karijeraer, im barāinwōt eklejia ko, ritōl ro aolep, tikōn ro kajjojo ilo eklejia ko. Im aolep, aolep ilo iien in jekōṇaan lewōj joṃōkaj in iọkwe. Im kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan iien ilo mej in āinwōt an dedeḷọk an rikaki in jemed kaalikkare. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Im inaaj tōl kōj ilo jar kepaak Anij ilo ad watōk iien in juon iien eaorōk. Āinwōt ke juon eo ej itōn bōro im ej an kūr eutiej tata. Im kōn men in ijo kwōj kobatok ilo Zoom eo. Okay, kobatok kōj wōj kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Im kajipen Anij bar juon alen bwe en jipañ kōj. Eḷaptata letok aenōṃṃan ñan kōj wōj aolep. Im eḷaptata baaṃle in me ejjetañake iien in epen ñan er. Okay, ijo kwōj pād ie, jouj im kobatok kōjro kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Bar juon alen Anij ilo awa in kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon raan emootḷọk kōm ar mour jān awa eo ej jibboñ ñan awa in kōmij ajel ijin. Kōn karōk kapepe ko aṃ im oṇaak eo aṃ Irooj, kōm maroñ in koba ijin ilo awa in. Ejjeḷọk jirilọk ilo pepe kab karōk ko aṃ. Kōnke kwōj Anij in iien, kwōj Anij in men otemjej. Kōn men in, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ilo iien in, kōmij ṃoktata kautiej eok im kile eok Anij āinwōt Anij eo am. Anij eo ejjeḷọk āinwōt e. Im ilo am wōnṃaanḷọk ilo iien, ilo mej in, program in am, bar juon alen kōmij kūr ñan eok bwe aṃ Jetōb im aṃ aenōṃṃan en lotok kōm ilo iien in. Kwōnaaj pād jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien ilo mej in am. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm wōj aolep. Rikaki rein, baaṃle kein aer, aolep ri tōl, aolep ri eklejia. Eḷaptata rikaki Glenn kab kōrā in rikaki Mailin. Āinwōt ke utaṃwe in ej letok er, er eo rej lukkuun jetañake. Ak koṃṃool Anij, kōnke kwōj juon Anij in kaenōṃṃan. Āindein kōmij kōttāik kōm bar juon alen im reiwōj im kaṃṃoolol eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt. Koba ilo Zoom, meñe Zoom, ak eḷap ad kaṃṃoolol bwe Anij ej pād ijoko otemjej. Eḷaptata ej juon Anij in aenōṃṃan. Ej lo kōj wōj. Im epād ijin, epād ilo mejatoto, epād ijin kōj wōj ej koba ippān doon. Im ña inaaj riiti tok wōt juon eoon, bar juon alen kōn kakememej kōjeañ kōn Anij in jej ej kobatok, im ālikin, inaaj kōjepen rikaki in jined bwe en kab tōl kōj ilo juon im men ruo ad. Ilo Sam 107, 1 eoon ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Jeova, bwe eṃṃan, bwe an tūriaṃo ej pād ñan indeeo. Ekwe, āinwōt ad jeḷā, juon iien epen, juon iien būroṃōj, ak Baibōḷ make ej bar ba, jen kaṃṃoolole ilo iien otemjej, im ilo aolep situation ko jej iooni. Meñe emej, ak jen kaṃṃoolol Anij. Meñe iien būroṃōj, meñe iien eñtaan, ak jen kaṃṃoolol Anij. Ekwe, inaaj kōjepen kōrā in rikaki Rostina bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo al eo jenaaj al kake jinoin tata ej 334, 334, juon al eo jej imminene in al kake. Im ej bar kakememej kōn wāween ad pād im mour. Ke ñe Anij enaaj kūr, Ekwe, jen uwaak kūr eo. Im jouj jenaaj al ippān doon ilo an kūr in rikaki engineer tōl kōj. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt, kūr in rikaki Rostina. Jen bar wōnṃaanḷọk im al kōn 275. Im inaaj ālikin inaaj kūrtok rikaki in jemed eḷap. Enaaj itok im bōktok aolep naan ko Eḷaptata naan an Anij ilo jọteen in. Wōnṃaanḷọk wōt kōrā in rikaki bar tōl kōj. Ij tōl eok bwe in jabje jān iaḷ eo eṃṃan. Eṃṃan wōt aō mour ñe ij pād wōt ilo iọkwe aṃ tōl eok. Jisōs bwe in jabje jān iaḷ. Ñan jikin eṃṃan tōl eok aolep aō iaḷ. Jisōs ña ij ko ñan kwe kōn būroṃōj waḷọk tok. Eṃṃan wōt aō mour ñe kwe kwōj ipañ im jipañ eō. Jisōs bwe in jabje jān iaḷ. Tōl eok ñan jikin eṃṃan tōl eok aolep aō iaḷ. Innām Jisōs kwōn tōl eō iien ejeṃḷọk mour. Tōl eō ñan jikin eṃṃan. Jisōs bwe in jabje jān iaḷ. Tōl eok ñan jikin eṃṃan tōl eok aolep aō iaḷ. Amen. Koṃṃool, kōrā in rikaki Rostina. Ṃokta jān aō naaj leḷọk ñan rikaki in jemed eo chairman ñan kōjwōj aolep ilo eklejia kein ilo state of Hawaii. Bar juon alen jekōṇaan kile ṃanit eo, kaṃṃoolol ṃanit eo. Irooj ro ad kab aolepen mọjān ko Rālik kab Ratak. Im jabdewōt eo me ej pād ilo dien kile. Jekōṇaan barāinwōt lewōj kile in. Kaṃṃoolol aolep kōn ami kar roñjake kūr in an rikaki in jemed ilo ad kobatok im kōṃṃane iien in. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetok, inaaj leḷọk ñan chairman rikaki Matthew, enaaj tōl kōjwōj ilo eklejia kein lọwe. Rikaki Joji, wōnṃaanḷọk. Lewōj iọkwe in jota ñan aolep ilo jota in. Im kaṃṃoolol Anij ilo jota in kōn juon iien eṃṃan eo jej maroñ in kobatok ippān doon tok jān plan kab karōk ko an Anij ñan kōj armej. Āinwōt ad wōj jeḷā im meḷeḷe ke ejjeḷọk juon iaad emaroñ in kaitokḷọk an mour kōn juon mọkjin pā, ak Anij wōt. Eḷap unin bwe jen kile im kaṃṃoolol e ilo jota in. Naan kobaḷọk wōt ilo naan in kile ko an tikōn in ilo jota in, kwaḷọk ad wōj kile ṃanit eo, irooj kab lerooj ro ad ilo ṃanit, ro jān Rālik kab Ratak Jiṃor. Kile council eo ad, eo me rekar letok mālim bwe jen kobatok im pād ijekein ejjab jikid tok jān karōk kein aer ñan kōj. Eḷap unin bwe jen kile er āinwōt jet ro rej tōl kōj ilo doulul in. Naan kile aolep rikaki rein ṃōtta ilo aolep local church kein ilo Ṃajeḷ, ilo wōt in bwilin Hawaii in, barāinwōt ilo US mainland. Kile rikaki eo ej lale kōjwōj ilo aelōñ kein reḷḷap, Reverend Kijmelan Samuel kab eo karijeran. Im juon kile ej āinwōt ñan rikaki Glenn kab rein rikaki Mailin, āinwōt ad wōj jeḷā kab meḷeḷe kōn jota in rainin jej kobatok ippān doon. Jej koba ippān doon ilo jota in, im kōṇaan kokobaiktok council eo ad ilo iien in. Jeḷā ke būrueir kab ḷōmṇak ko aer rej pād wōt ippān ilo aolepen iien kein. Jej koba ippān doon im kakajoor doon, kaenōṃṃan doon, eḷaptata ilo iien in jej jet kake ilo jota in rainin. Jej aolep jeḷā kab meḷeḷe ke ejjab pidodo āinwōt kōj armej. Jej meḷeḷe kōn iien in. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij bwe jejeḷā ke aolep men rej pād ilo pein Anij ekajoor. Āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk ke eo ej karōk kab eo ej peik mour an armej. Im eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol e. Juon wōt naan jidikdik ikōṇaan naaj share ippān doon ilo jota in. Ej itok wōt im ṃōttan iien in ilo jota in rainin ñan kakeememej kōjwōj ke jejjab make iaad ilo iien rot in. Im kōrā in rikaki Mailin, kwō jab make iaam. Armej rein doon Anij rej bar koba waj ippaṃ ilo jota in rainin. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an ilo iien in, āinwōt ad wōj jeḷā ke ejjeḷọk bar juon jikin eṇ jemaroñ in kọọne ilo iien kab tōre kein reppen. Ak naan kein an Anij reobrak kōn naan in jipañ, naan in kakajoor, naan in kaenōṃṃan kōj ilo iien kein me reppen āinwōt in ilo jota in. Im āinwōt aō ba, ebar lukkuun aetok naan in an jota in rainin. Juon wōt naan in kakeememej kōjwōj aolep, eḷaptata family kein jiṃor, kōrā in rikaki Mailin, rikaki Glenn im ajri rein nejierro, ke rejjab make iaer ilo iien in. Āinwōt aō ba ṃoktaḷọk ke jej kobaḷọk ippāer ilo iien in epen ñan er. Ilo 56 Sam, im 8 eoon, ijo ikōṇaan ijjino jāne ṇe, ilo naan jidik in an jota in rainin. Ej kwaḷọk naan kein im ri-jeje Sam in ej al āinwōt in ilo an ba, kwōj bwine jebwābwe ko aō, kwōj likūt dān in kōmjaaḷaḷ ko aō ilo bato eo aṃ, rejjab ilo bok ṇe aṃ ke? Ijaje wāween am kōḷmānḷọkjeṇ kōn eoon in ilo jota in rainin. Ak men eo ej jiktok ilo ḷōmṇak eo aō, im Irooj ej likūt ilo būruō ikijjien eoon in kōnono in, ej kōn naan in. Ke Anij ejjab meḷọkḷọk eok ilo iien aṃ kōmjaaḷa. Ej lukkuun kaalikkar ijin ilo an bwine jebwābwe ko ad, im ej ba kwōj likūt dān in kōmjaaḷaḷ ko aō ilo bato eo aṃ. Im kajjojo iien ko etto dān in kōmjaaḷaḷ, jen jab meḷọkḷọk men in ke jej jab make iad. Anij ej pād bwe en jipañ kōj. Anij ej pād bwe en kakajoor kōj. Āinwōt an ba ej aini ña ilo juon bato. Āinwōt juon men in an kakeememej kōj ke Anij ejjab pād ettoḷọk jān kōj. Epojak iien otemjej bwe en jipañ kōj ilo tōre kein reppen āinwōt in ilo jota in rainin. Kōn men in ej bōk wōt kōj bwe jen kūr ñan e. Ilo 18 Sam, ñe jemaroñ in lale pād doon. 18 Sam, im kōjeañ lale pād doon ilo 6 eoon. 6 eoon ej kwaḷọk naan kein ej ba, ilo aō jorrāān iar kūr ñan Jeova, im iar laṃōj ñan aō Anij. Ear roñjake ainikiō jān tempel eo an, im aō kūr ear deḷọñ ilo lọjilñin. Ña lukkuun kaalikkar ke ej bōk wōt kōj bwe jen kūr ñan e. Ñe ij kōnono kōn jorrāān, ekwe, ewōr ruo wāween ko jej jorrāān kaki ilo wāween ad mour. Ilo ānbwin, jej kinejnej, jej nañinmej im men ko aerḷọk wōt. A ebar wōr juon armej tulowa eo rej ṇa etan Ann. Im jet iien, jemaroñ in kalimjek tulikin armej im ḷōmṇak bwe eṃṃan jabdewōt. Ak tulowa ebōjak. Im elōñ wāween ko rej bōk jikier ie. Im eaorōk bwe jen kūr ñan Anij. Āinwōt aō ba iien kein rejjab pidodo ñan kōj armej bwe kōj armej. Im kanniōk im bōtōktōk. Elōñ iaad rej aikuji Anij ilo iien in. Im ej bōk wōt kōj bwe jen kūr ñan e ilo tōre kein me jej ioon ta kein rej waḷọk kab jelōt mour kein ad. Im āinwōt jota in rainin. Im Anij ekōṇaan bwe jen kūr ñan e. Unin eo, ekwe kōnke Anij ej roñjake im enaaj uwaak. Ilo 65 Sam, ñe kwōnaaj lale ippa, jouj im likūt jidik ñan 65 Sam, im kōjeañ lale ippān doon ilo 24 eoon. Jouj im kijenmej wōt jidik ippa ilo jota in. 65 Sam. Kōjeañ lale ṃōk ippān doon. Im 65 Sam, ak joḷọk bōd. Aiseia. Ri kanaan Aiseia, 65 jebta. Im 24 ej kōnono āinwōt in ej ba, innām ṃokta jān aer kūr. Roñjake naan ṇe. Innām ṃokta jān aer kūr, ej ba inaaj uwaak. Im ñe rej kōnono wōt, inaaj roñjake. Ña lukkuun kaalikkar ke jej kūr ñan e, kōnke Anij ej roñjake, im enaaj uwaak. Ej ba ṃokta jān aer kūr, etto wōt ke Anij ekar jeḷā kab meḷeḷe kōn aikuj kab ban ko ad. Ej bōk wōt kōj bwe jen kūr ñan e. Āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk ke kōj armej kanniōk im bōtōktōk. Elōñ iien ej nijek kab maroñ ilo būruod. Im ej bōk wōt kōj bwe jen kile Anij ilo ad kūr ñan e. Unin eo, ekwe kōnke Anij ej roñjake im ej uwaak. 65 Sam. Jouj im lewōj ñan 65 Sam ṃōk kiiō. Im kōjeañ lale ippān doon ilo 2 eoon. 65 Sam im 2 eoon. Ilo 65 Sam kab 2 eoon ej ba, O kwe kwōj roñjake jar, ñan kwe kanniōk otemjej enaaj itok. Unin aer itok, ekwe kōnke eo ewōr uwaak ippān kab uwaak eo eṃṃantata, ejiṃwetata kab ejejjet tata, en kab ilo iien in enijek im pen marok ilo būruon armej, epād ippān. Im bar juon alen, Anij ejjab meḷọkḷọk eok ilo iien aṃ kōmjaaḷaḷ. Men in wōt kwōn kūr ñan e, kōnke Anij ej roñjake im enaaj uwaak. Āliktata, ejjab meḷọkḷọk bwe Anij ej lo eñtaan ko aṃ. Eñin unin ad aikuj in kūr ñan e, kōnke enaaj roñjake, enaaj uwaak, im jab meḷọkḷọk bwe ej lo eñtaan ko ad. Jekdọọn kain eñtaan rot eo me ej pād ilo kōj, ak Anij ej lo āinwōt ekar ba ṃoktaḷọk. Ej lo armej eo tulowa. Im ejeḷā ta eo ej waḷọk kab bōk jikin ilo mour ko ad. Ilo 1 Piter 3 kab 12, juon eoon eo me emañjañj ad kōn kakeememej doon. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in bar kakeememej doon ilo jọteen in rainin. 1 Piter 3 jebta kab 12 eoon, ej kwaḷọk naan kein, bwe mejān Jeova rej lale ro reṃṃan, im lọjilñin rej ñan jar ko aer. Ak turin mejān Irooj ej ioon ro rej kōṃṃan nana. Ñan lukkuun kaalikkar ke ejjeḷọk juon men eṇ eṇojak jān iṃaan mejān Anij. Aolep jerbal otemjej rej waḷọk, Anij ejeḷā kab emeḷeḷe. Include aikuj kab ban ko ad. En kab baj ilo tōre in, baaṃle in ej jetōñ kake iien in epen ñan er. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe kōnke ejjeḷọk juon men eṇ Anij ejjab lo ilo ad pād im mour. Āliktata, ikōṇaan kōjeṃḷọke ilo bok in ri jeje Hibru, ñe kwōmaroñ in leḷọk ippa ñan Hibru. Im 4 jebta. Im 13 eoon. 13 eoon ej kwaḷọk naan kein. Im ejjeḷọk men in kōṃṃan ejjab alikkar ñan e. Ak men otemjej rekeelwaan im peḷḷọk iṃaan mejān eo ej pepe kōj. Ñan lukkuun bar juon alen kaalikkar ke ejjeḷọk juon men eṇ eṇojak. Im eaorōk bwe jen itok ñan e, jen kūr ñan e, jab kōtḷọk bwe jen make eñtaan ippād make kōn kajoor ko ad make āinwōt jet iien, jej ḷōmṇak jemaroñ in kōṃṃan jabdewōt kōn kōj make ak kaṃṃoolol Anij bwe ej lo, āinwōt aō ba, ej lo armej eo tulik, ak ej barāinwōt lo armej eo tulowa. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ekwe, ñe ekar wōr juon naan, eñin ej naan eo. Anij ejjab meḷọkḷọk eok ilo iien aṃ kōmjaaḷaḷ. Jouj jen jar, im naaj bar kōjepḷaak ñan MC in an jọteen in rainin. Jen jar. Koṃṃool Jisōs kōn jọteen in. Koṃṃool kōn armej rein meñe ta ñe mejatoto im dān rej kōjepel kōm. Ak kein jerbal kein remaroñ in kokobaik kōm. Eḷaptata kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein, rikaki Glenn, kab kōrā in rikaki Mailin. Juon iien epen ñan erro, ilo an mootḷọk in jatierro, ej itōn bōro ippāerro. Kōn men in ij jar kōn jetōb in kaenōṃṃan eo, Jisōs kwe kwōj kalliṃur kake bwe ejjab āinwōt an laḷ in letok. Bwe kwōn kalbubuuk erro. Eḷaptata family ko, ilo aer kobaḷọk ilo ijin rej pojak in kōṃṃani aolepen program kein ie. Āindein Irooj kōmij jar im kajjitōk ilo etaṃ Jisōs, am ri tōl kab ri lọmọọr. Koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, jekōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol rikaki in chairman, rikaki in jemed me ej chairman ñan eklejia kein ilo state of Hawaii. Tōmak kōj aolep kar roñjake juon naan eṃṃan, eḷaptata baaṃle eo ej jetōñ kake iien in, rikaki Glenn kab kōrā in rikaki eo jined Mailin. Im jenaaj al kōn 90 nōṃba, 91, al eo āliktata. Innām ālikin kōj jenaaj ain men in tūriaṃo ko ad, leḷọk ṃweien tūriaṃo ko. Im bōlen jabdewōt eklejia, koṃ naaj baj kōḷḷā ke ṃweien tūriaṃo ko. Im enaaj baj jilkinwōj ñan eklejia kaṇe. Im tōmak juon jeḷā ia eo jenaaj leḷọk ṃweien tūriaṃo ko in ñan e. Rikaki in epepen ko, Rupe ña in ko ñan kwe, enaaj al eo āliktata in, jouj jenaaj al. Im ālikin jouj jenaaj bōktok ṃweien tūriaṃo ko ad. 91 nōṃba. 191. Juon ej al ippān doon im bar juon alen kobaḷọk ippān baaṃle in. Dike in epepen ko. Jen jar im kōjeṃḷọk iien in im barāinwōt bar juon alen kobaḷọk ippān rikaki eo jemed kōn naan eo eṃṃan, naan in kakajoor, naan in aenōṃṃan. Bwe kobatok kōj jiṃor jar im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan im ededeḷọk adwōj kar koba ippān baaṃle in, rikaki Glenn kab kōrā in rikaki Mailin. Jeova Anij ḷapḷap, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok. Ededeḷọk aṃ kōṃṃane in ilo mej in aṃ kobatok ippān rikaki in juon jemām, rikaki Glenn kab kōrā in rikaki Mailin. Ejjeḷọk aṃ pere ke Anij, ededeḷọk aṃ lo būrueir, ededeḷọk aṃ leḷọk aenōṃṃan ñan er. Eḷap am kaṃṃoolol eok kōnke kwōj juon am Anij epojak iien otemjej im ejepaake būruōm iien otemjej. Men eo dein kōm maroñ in kōṃṃane, kaṃṃoolol eok Anij im lōke eok kōnke kwōj am Anij ñan indeeo. Anij eo eṃool, Im Anij eo enaaj epaake kōm iien otemjej. Ij jar ilo etan Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Āinwōt an kar rikaki in, jemed chairman in kalikkar ke jouj in ej wōnṃaanḷọk im likūt ṃweien tūriaṃo ko. Im bōlen eklejia ko kajjojo koṃ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōḷḷāiki ṃweien tūriaṃo ko ilo ad wōj naaj bōlen jeḷā ia eo jenaaj leḷọk ñan e ippān baaṃle in. Im bar juon alen jekōṇaan kaṃṃoolol rikaki Glenn kab kōrā in rikaki Ṃailin kōn kūr in an rikaki in jemed. Im jemaroñ in koba aolepen eklejia kein an Full Gospel ilo State of Hawaii. Bar juon alen ilo etan chairman im rikaki in jemed, kaṃṃoolol aolep, ekoba vice chairman eo im rikaki ro jet ṃōttan ro rej tōl kōj ilo State of Hawaii. Im ekoba barāinwōt aolep rikaki ro ilo Hawaii. Okay, ilo etan rikaki in jemed, bar juon alen kaṃṃoolol aolep kōn ad wōj kar bōro roñjake kūr in an ilo ad kobatok im kōṃṃane iien ilo mej in. Okay, bar juon alen kaṃṃoolol aolep ilo etan rikaki in jemed. Eṃṃan, jenaaj bōlen leḷọk iien in ñan baaṃle in. Rikaki Glenn kab kōrā in rikaki Ṃailin. Wōnṃaanḷọk wōt im naaj ba jabdewōt ñan kōj wōj ñe elōñ naan jān baaṃle. Iien in ami, jenaaj lewōj ñan baaṃle ṇe. Ṃool tata. Okay, koṃṃool MC, eṃṃan ke roñjake ijo? Eṃṃan, rikaki Glenn, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Okay, eṃṃan. Okay, letok iien in ñan baaṃle jidikdik. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij, Jemān eo ilañ eo me ej letok karōk. Āinwōt ad wōj roñjake jān MC in kab ri-kwaḷọk in. Ikōṇaan kile rikaki in jemed eo chairman e ñan chairman e kōj wōj ilo wōd in Hawaii in, im vice eo, secretary eo, treasurer eo, im rein rej jerbal ippāer āinwōt laymen, rein me remaroñ in lale kōj wōj ilo wōd in Hawaii in ilo aolep event kein ad wōj raorōk an Jetōb, im barāinwōt iien kein me eṃōj aer kar karōki ñan kōj wōj, benefit kein an rikaki ñan associate in. Ikōṇaan kaṃṃoolol ṃanit eo, kile aolep rein rej aḷap e aolepen eklejia kein im elōñ aḷap ilo eklejia kein ad wōj. Ikōṇaan lewōj an baaṃle in bar kile koṃ aḷap ro, aolepen rein jeid im jatid ilo Kraist, ilo eklejia kein, friend kab family ro me rej kobatok ilo iien jar kein ad wōj im roñjake naan ko reṃṃan im rekwōjarjar. Jejeḷā ke naan kein ej jet naan ko me remaroñ in kōṃṃan bwe armej ren ṃōṇōṇō im lañlōñ būrueir ilo aer pād im mour ilo raan kein aer. Ekwe itok wōt im ṇa ainikien Ṃailin im ajri ro āinwōt juon seven family. Ikōṇaan kaṃṃoolol chairman in kab aolepen associate in ilo aer kar karōk juon iien. Ejjeḷọk aṃro plan, ejjeḷọk aṃro jeḷā. Ak jān būruon iọkwe, eñin ekōṃṃan bwe kōmro en maroñ in jeḷā ke koṃij kōṃṃane juon iien ilo Zoom. Im meñe rej Zoom im kab koba ippān doon, ak men eo eṃṃantata ilo ad roñjake juon naan in kaenōṃṃan. Naan eo emaroñ kabuñtok kōj im kōṃṃan bwe family in kab kōmro jiṃor im ajri ro maroñ in roñjake im ṃōṇōṇō kōn ta eo koṃ raar roñjake. Emaroñ in ukōte marok ñan maran, būroṃōj ñan lañlōñ. Im men ko eḷọk wōt ilo iien kein reppen ñan kōj armej. Jejeḷā ke ejjeḷọk juon iaad emaroñ kaenōṃṃan būruod ñe ejako juon eo me elukkuun jitōnbōro ippād. Im āinwōt ad jeḷā ke men ko jilu Anij ear letok ñan kōj. Ruo iaer ej men in ṃōṇōṇō, lañlōñ, ilo ḷotak kab ilo maroñ. Jej lukkuun ṃōṇōṇō, proud kōn men kein Anij ej letok ñan kōj, im ñan men eo āliktata, ñe Anij ej bōk juon iaan jān kōj baaṃle kein ad wōj, ekwe, ijo jemaroñ in lo im aikuji jikin kone. Im jejeḷā ke Anij wōt emaroñ in letok kaenōṃṃan jān naan ko an im kalliṃur aolep men otemjej ilo juon ānbwin. Kaṃṃoolol naan eo rikaki in ad share ke ñe koṃ ej pād ilo juon iien epen, im baaṃle in ej pād ilo juon iien epen, ak kōmro jab make iaaṃro. Topic in kwaḷọk eo rainin, kōmro ej ṃōṇōṇō kake. Kōnke kōmro maroñ lo koṃ ilo Zoom, im jeḷā ke ej juon men eo me emaroñ bar kōpeḷḷọk mejaṃro kōn ami itok, kobatok, im kōjwōj ninnin koko kab in ebooḷ mijerjer im emeọ iṃaan mejamro. Im juon men eo kōmro ban meḷọkḷọke, kōnke ej letok in Anij ñan ad wōj jipañ doon. Im bato in ebooḷ mijerjer kōn dān in kōmjaaḷaḷ iṃaan mejān Anij meḷeḷein ej pād ippād ilo aolep iien ko jej būroṃōj im ej wōtlọk tier jān mejān. Ba kaṃṃoolol rikaki in jemed, rikaki Matt kōn juon naan ekanooj in mālij ilo amro jijet im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta in emaroñ in an kar kwaḷọk ñan kōmro, kōmro emaroñ in lukkuun lañlōñ kake, ṃōṇōṇō kake, kōnke emaroñ in ukōt būruōmro ilo jota in rainin im kaalikkar ke eṃool ilo amro būroṃōj Anij ej pād ippamro. Im ij kaṃṃoolol naan eo ekanooj in kajoor im eṃṃan im kōlañlōñ būruōd kajjojo. Ijeḷā ke jab kōmro ej pād ilo jet ṇa ke būroṃōj in, ak ijeḷā ke bar koṃwōj ro men nukumro rej ba ke kōmro ilo ami bar kobatok, kōjwōj ar maroñ in ippān doon kake kab in. Im ej juon men eo me ekanooj in kōmro ban peḷḷọkḷọke. Im elukkuun kanooj in kōlañlōñ būruōmro kōnke ejjab wōt ilo naan ilo ba kōn naan eo ear waḷọk, ak emour. Kōnke kōmro maroñ in peḷḷọk mejamro ñan amro lo koṃwōj aolep im koba an Jetōb an Anij kalliṃur aolep men otemjej im letok lañlōñ eo ñan būruōmro. Bwe inaaj bwebwenato jidik kōn mour an Mary Jane. Mary Jane kar juon likao eo me jejeḷā ear mour an āinwōt ad jeḷā ke ro rej jab itok ñan Kraist rej kaiọọl. Im unin an kar Anij jilkintok Nejin Jisōs Kraist emake wōt bwe en itōn lọmọọren armej otemjeḷ im kwaḷọk ke ej iaḷ eo, ejjeḷọk bar juon iaḷ, e wōt. Im ṃool eo im mour eo. Im Mary Jane ear juon, ear ilo tōl eo jota ear bwebwenato ñan armej ro raar lotok kōm eklejia ko ijin. Ilo Tortor im Big Island raar lotok kōm kōn bar būroṃōj tok ippaṃro āinwōt ad kobatok ilo jota in rainin ilo Zoom. Im kōmro ar lo būruon iọkwe, būruon ṃōṇōṇō tok. Im kōṃṃan bwe en oktak mejatoto in amro jān būroṃōj ñan ṃōṇōṇō. Koba naan eo, jar in kaenōṃṃan eo, kab naan in kaenōṃṃan eo. Ak bwebwenato kōn Marijen, ejjab kanooj in ḷap bwebwenato in ak Marijen ke iar etal im ioone, ij tōmak Anij ear kōnono, Jetōb an Anij ear kōnono bwe en maroñ leḷọk juon an naan in jipañ, naan eo in, eṃōṇōṇō ke en itok ñan ippaṃ ro. Bwe iar lo jerata ilo mour an, ilo an kar pād Ṃajeḷ. Ejjab jerata bwe en boñ im kain in, ejjeḷọk kijenmemmen ak ilo aer reiḷọk im kalimjek mour eo an. Ear juon eṃṃaan eo iar būroṃōj kake. Kōnke ijeḷā jeṃḷọkin mour eo an, kab ijeḷā wāween an mour ilo tōre in. Ejako leḷḷap eo jinen, kab ejako leḷḷap eo jemen. Im ear make iaan im iar make leḷọk an naan, im eḷaññe ke jabdewōt ñan ippaṃ ro. Im ear uwaak, ba aet, im iar ba ke. Eñin ñe kuṇaan itok ñan ippaṃ ro, ilo jet ro rej jerbal ñan Anij. Kwōnaaj ḷoor ta ko koṃro kōṃṃani kōnke āindein. Im jukjuk in pād eo koṃro naaj pād ie ej aikuj in kōṃṃan bwe kōj jen jeḷā naan in. Im ear lukkuun ba, ña ilukkuun ṃōṇōṇō, ña ikōṇaan. Būruon ear kwaḷọk ke elukkuun kōṇaan. Im ke ear itok ñan ippaṃ ro, iar kajjioñ leḷọk naan in Irooj ñan e, jar kake, kōnono ippān. Im elōñ kar jet iien ear etal im eḷḷọk. Kōnke elōñ ṃōttan ilo jikin jerbal. Im ilo jet bar ri-Ṃajeḷ im jeḷā kajjier, im elukkuun to an jeḷā kar kajjier. Im jujen wōt im bar eḷḷọk jān jerbal in. Etal ñan ijo ear ukeḷọk ṃoktata ilo eklejia kein. Ilo Nukọjọ. Ilo wāween. Im ḷaṃ ej etal ñan ilo ije koṃ ej pād ie kiiō. Im kōṃṃan ñan kōṇaan kein. Ejjab etto, ak koṃ raar jab bōjrak jān aṃro jar kake. Ejjab etto ebaikta ñan mainland. Eṃōj koṃro ba ke, ijeṇe, aṃ ak jab meḷọkḷọk Anij ilo mour. Eṃōj ear ba eṃṃan, koṃro eṃṃool. Im ke ej etal ñan Amerika, ñan kakadu wōt, koṃro raar roñtok, ej juon tikōn. Joñan aṃro kar kalimjek doon im lukkuun lañlōñ. Kōnke koṃro ar lukkuun iọkwe juon jatūṃ ḷaddik eo me āinwōt ear lukkuun pād ilo būruōṃro. Im koṃro ar jab iọkwe wōt ilo aṃro ba, ak koṃro ar lukkuun eddo kake ilo jar. Im ṃool ejjeḷọk men epen ñan Anij ilo ad wōj kūr. Naan eo an rainin ej pād ippād, ej roñjake, ejjab lale, ejjab pād wōt ilo iien ko jej pād im kōmjaaḷaḷ. Ak ilo naan in an rikaki ilo jọteen in rainin ñan koṃro, ekōṃṃan men in aṃro kakeememej meñe ejako emootḷọk ilo kūr in aorōk. Ak ilo aṃro kar kūr im jar āinwōt naan eo rainin ilo aolepen kar naan in support ko ilo topic ko an rainin ke jej jab make iaad ilo iien kein. Ekwe, eñeo, ejjab pād wōt ilo dān in kōmjaaḷaḷ, ak ej bar roñjake, ej roñjake ainikied ilo ad wōj jar. Im juon men eo emaroñ bar kakeememej ña kōn mour in an, im eṃool ilo ad jar wōt kōn doon, kotak wōt doon, jet iien jemaroñ etal im ñate, ak ñe jej lukkuun rim kōn juon men eo kwōj lukkuun iọkwe, ij tōmak kwōban ñate. Kwōnaaj leḷọk wōt ñan Irooj bwe en jipañ eok kake. Ṃae iien enaaj ukōte jar in aṃ ñan juon lañlōñ eo me ejjeḷọk juon emaroñ kōmeḷeḷe. Im koṃro ar lukkuun lañlōñ kōnke koṃro ar roñjake ke juon kōn likao tikōn. Ejjeḷọk aṃro kōtmāne, ak men eo ear bōk koṃro ilo tōmak im lukkuun akweḷap. Ke eṃool emaroñ ukōt jaje ñan jeḷā, emaroñ ukōt men otemjej ko me armej remaroñ jab jeḷā kaki, bwe ren maroñ lo aiboojoj an ilo mour kein ad. Im in. Im ij ba kaṃṃoolol Rikaki in jatū, jema, ilo Jetōb kōn naan eo an rainin ekanooj in eṃṃan. Im ikōṇaan bar kaṃṃoolol rikaki rein ṃōtta rej pād ijin, rikaki Rute, koṃṃool. Koṃṃool kōn men in letok kein aṃ. Im ikōṇaan kaṃṃoolol aolep kōn men in letok kein aṃ. Im eḷap aṃro lañlōñ ilo jota in rainin, ejjab ṃōṇōṇō bwe emaroñ etal im bar jako, ak lañlōñ kōnke naan eo epād, naan in kaenōṃṃan eo kab jar in kaenōṃṃan eo ñan baaṃle in im ñan ro rettoḷọk. Kōmro naaj share ḷọk aolepen men kein koṃ raar roñjake kab men kein koṃij letok kōm maroñ kwaḷọk ñan iien eṇ ej jet ñan am wōj ej ippān doon im rej break ippān doon ilo am naaj ioon doon. Baaṃle eṇ ej eṃṃakūt ilo raan in Ṃande, 7 awa, kāālọk jān Kona ñan South Carolina ṃokta. Naaj jikin iien kallib eo ej 28 raan, 29. Jān South Carolina, kōmro naaj itok im lotok baaṃle ko ilo naaj Arkansas, im kōm naaj tōptōp tok ro renaaj itok ippaṃ ro tok, ḷoor kōmro tok ilo iaḷ ke aṃro tok itok. Okay. Jān South Carolina, okay. Elōñ jet ro rej bar kobatok ilo naaj jān Indiana. Im ḷamōj itoktok ñan Arkansas, kōm naaj tōtōḷọk ñan Pocahontas, Arkansas. Okay, iaḷ kein raidtok, jar wōt kaki, ak jejeḷā ke utaṃwe kein, kōmro kajjioñ bwe kōmro en maroñ pād ie im tōpar e. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn naaj eṃṃakūt in aṃro. Im eḷaptata kōmro jej aikuj jar ko ami ilo naaj ṃakūtkūt kein. Iaan ke ñe jen kar pād ippān doon, ekwe, ij kar baj kōṃṃane jidik kein kaḷoor būruōd. Āinwōt ilo ṃanit, ak kōnke kōj ej pād ijoko rettoḷọk, āinwōt dān im mejatoto men in ej kōjepel kōj. Ekwe. Mekarta jeban ippān doon, im kwōj break ippān doon, ak ij tōmak kōj wōt ad eñ ilo jota in rainin, im raar waḷọk jān naan ko an Anij. Ekwe, ejjeḷọk bar juon naan jān kōmro. Āinwōt letok iien in, ṃain in ear letok, iar leḷọk bwe en ba jidik ak ba ñan wōnṃaanḷọk wōt. Jeḷā ke bwe an pen ñan e, ak ilo aṃro jerbal ippān doon ilo kain wāween kein, eñin koṃi maroñ roñjake aelōñ eṃro ilo naan in kaṃṃoolol kab ba ke eḷap ami lukkuun ḷap iọkwe ami, eñin emaroñ waḷọk ilo jota in rainin. Ejjeḷọk aṃro kar kōtmāne āinwōt aō kar ba, ak kōn būruon iọkwe, kōmro maroñ in jeḷā ke koṃij lotok kōmro. Okay, bar juon alen lewōj aō naan in iọkwe aolep, kile aolep rikaki rein jemed reḷḷap, jen jutak wōt likier ilo jar, bwe en ḷapḷọk an Anij kōmeḷeḷe er ilo aer naaj tōl kōj ilo wōd in awa in, meñe dān kōtaad, ak ñe Anij ej kōṃṃane men in bwilōñ, ekwe, wōn iaad emaroñ bōbrae? Ippaṃ ejjeḷọk. Aolepen naaj ipen kein ad im jej ṃōṇōṇō kake im jej kōṇaan ilo bōro, Anij enaaj kōtḷọk. Enaaj kōṃṃan iaḷ in bwe aolep men otemjej bwe kōj jen maroñ koba ippān doon im jipañ doon ilo kain wāween. Eḷaptata iien kein an Anij ilo mour kein ad, ilo jemdoon kein ad, ilo ri-jebwīd ippān doon, ilo ippān doon kein ad, ilo jetōb, ilo kanniōk, eḷaptata family. Ekwe, jān naan kein reiiet, rej jepdikdik, bar lewōj ñan MC, Im koṃ kanooj in eṃṃool jān Kauai, ṃool jān Maui, ṃool jān Honolulu, juon kab Unity, im Kona, Waimea, im Hilo. Ikōṇaan kakobaik aolep, im aolepen leadership rein an aolepen department kein eo im kab Ocean View. Im aolepen leadership kein an aolep department kein. Im bar lewōj naan in iọkwe iọkwe ñan aolep department kab kōjwōj aolep ilo jọteen in rainin im ro raar jab bar kobatok, leḷọk aṃro iọkwe er. Ñe jej jab bar ioon doon bwe Ṃande kōmro likūt aelōñ in adwōj im jibadekḷọk laḷ kaṇ reḷḷap. Im naaj rọọltok ñe ankilaan ak ñe alikkar kōmro bar jepḷaaktok. Okay, ejjeḷọk bar juon naan, koṃṃool Deacon Ricky. Im koṃ kanooj in eṃṃool aolep. Im eḷaptata ñan kwe Chairman Madripo, Reverend Madripo, kwōlukkuun eṃṃool kōn naan eo. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok, family ṇe, ajri raṇ in nejideañ, nejidwōj, im kab jibwidwōj, kab eḷaptata eklejia ṇe. Okay, ejjeḷọk bar juon naan eḷap, koṃ kanooj in eṃṃool. Inaaj kōjepḷaak iien in ñan MC, koṃṃool. Okay, eṃṃan tata, koṃṃool tata rikaki Glenn, rikaki Mailin, kōn amiro kar eọroñ kūr eo an armej rein ilo jọteen in rainin. Okay, ilo etan aolep rein rej pād im ro rej jab maroñ in kobatok, kōmij koba waj wōt ilo iien in epen ñan family ṇe. Im āliktata kab ejjab diktata, jebūroṃōj bwe dān kab mejatoto rej kōjepel kōj. Ak ro rej pād ilo Big Island ṇe, ekwe epeḷḷọk aibọk ṇe kab kijjin naan rikaki ṇe. Iwōj im anemkwōj im bōk jabdewōt men eo koṃij kōṇaan. Ekwe koṃ eṃṃool, jeraaṃṃan. Jouj im jab meḷọkḷọk weeppān ko adeañ ñan family in. Kajjuḷọk ñan ippāerro, kōṃṃane receipt eo aṃ im jilkinḷọk ñan ippān treasurer eo adeañ. Koṃ eṃṃool. Ro elōñ aer ṃweien tūriaṃo, jouj im bōk ṃaantak. Kein āmej ko adeañ, jenaaj kobaḷọk ippān eklejia kein, rikaki in jemed. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Envelope ippa? Mimi, juon envelope ṃōk. Rikaki Glenn e.